Хитре кулӑ илемлӗ шӑлсенчен те нумай килет. Ӑна тӗрӗс мар юсани, пломбӑна кирлӗ пек лартманни, коронкӑна лайӑх вырнаҫтарманни пурнӑҫра час-часах тӗл пулать. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес, лайӑх тухтӑрсем хатӗрлес тӗллевпе Юрий Зорин тухтӑр стоматологи ӑсталӑхӗн академине йӗркелесе янӑ. Унта тухтӑрсем шӑл юсассинчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн шӑл сиплекен тухтӑрсем вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Шӑл сиплемелли направлени вӑл медицинӑра эпӗ шутлатӑп чи хӑвӑрт шӑвакан направлени. Мӗншӗн тесен кашни кун пирӗн ҫӗнӗ технологи, ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ инструментсем, ҫӗнӗ материалсем рынока илсе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе усӑ курма пирӗн пӗлмелле. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Зорин тухтӑрӑн стоматологи ӑсталӑхӗн академийӗнче тӗрлӗ канашлу, мастер-класс час-час иртет. Катӑлнӑ вырӑна ҫӗнетсе шӑл кӳлепине тӑвассипе пӗтӗм ҫӗршывӗпех лекци вулакан Денис Крутиков палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра шӑл юсаттаракансем керамика конструкцийӗсенчен пӑрӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Малти шӑлсене композитлӑ реставраци тӑвасси паян анлӑ сарӑлнӑ. Шӑла сыхласа хӑварма май килет, ҫитменнине укҫа енчен те ытла ҫыртмасть. Хальхи лекци темине шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑнтарнӑ та. Сӑмах май, вӑл кӑҫал пӗтӗм ҫӗршывра пӗрремӗш хут иртнӗ чи лайӑх стоматолог-реставратор номинацире ҫӗнтернӗ. Денис Крутиков хӑйӗн ӑсталӑхӗпе виҫӗ кун Зорин тухтӑрӑн стоматологи ӑсталӑхӗн академийӗнче шӑл тухтӑрӗсене паллаштарать. Ҫавӑн пек вӗрентӳсене ирттеретпӗр хамӑр тухтӑрсемпе. Тата пирӗн кунта килеҫҫӗ пӗтӗм республикӑри тухтӑрсем тата ытти регионсенчен Мари Эл Республики, Тутарстан Республики, Чӗмпӗр облаҫӗнчен пирӗн вӗренме яланах килеҫҫӗ. Кунта эпир вӗрентетпӗр студентсене, ҫамрӑк тухтӑрсене тата ӗнтӗ малалла хӑйсене аллисене туптас тата мастерствона шайне ӳстерес тухтӑрсене эпир яланах кӗтетпӗр. Дентометра тӑрӑшакан Анастасия Винокур стоматолог-терапевт шӑлсене эстетикӑлла ҫӗнетессипе Раҫҫейри чемпионатра ҫӗнтернӗ. Пӗлӳ илни нихӑҫан та пӑсманнине, вӗрентекен пур чухне вӗренсе юлма тӑрӑшмаллине палӑртать вӑл. Тавракурӑма аталантарса пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр малалла утмалла. Шӑл сиплеме килекен ыйтӑвне шута хурса паха ӗҫ йӗркелемелле. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ те дентометри шӑл тухтӑрӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.